que ha pasado, ¿no? ¿Eh? Que ha debido arrancar el avión Mm. y el tío estaba abajo y ha quitado los calces y debía estar metido una marcha, no sé qué cojones, y se le ha ido. Se le ha ido, Se le ha ido desde allá Desde allí. hasta aquí. Pero claro, imagínate que enfila hacia mitad de la pista. Con un avión entrando o saliendo. Pues... Vale, La que- vale. la que se lía es parda, La ¿eh? que lía, sí. A este también le van a encausar por sedición. Mm. ¿Eh? Sí. Joder. Acercados, joder. ¿Ha dañado la estación meteorológica? Ahí hay un poste que tiene pinta. Porque está la barrera esa, ¿no? Si no... ¿Esos son la tripulación de aquel o no? De este.